Mam Ricardo hu mir eis gesot, dass et eng gutt Idee wier, op de geféierlechsten Zuch vun der Welt ze reesen. Mir hate geduet, dass et eng einfach Rees giff ginn, eppes wat e bësse crazy ass, eppes wat mer erziele kënnen. Mee mer kënnen et hikréien, Roger. Mä an der Riichtegkeet wousste mir iwwerhaapt net, op wat mir eis agelooss hunn. No Leit! Yes, no Leit. Komm, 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 komm. Give me that, give me, give me that. What off? Camera. Ah, yeah, yeah. Bon, ech muss iech eppes erklären. Do wou mir elo sinn, dat ass a Mauritanien. An hei gëtt en en Zuch. En Zuch, deen awer e bëssen anescht ass. Et ass de längsten Zuch op der Welt, ongeféier 3,2 Kilometer laang, an och ee vun de schwéiersten. En transportéiert Eisen a Kuel a mécht eng Streck vu 704 Kilometer duerch d'Wüst. Mee virun allem, d'Leit klammen drop. Gratis. Well hei gëtt et net wierklech vill aner Méiglechkeeten, fir sech ze beweegen. De Problem ass, et ass geféierlech. Sont-ils des aventuriers des temps modernes ou de jeunes inconscients du danger? Wierklech geféierlech. Des voyageurs se faufilent dans le train du désert qui circule en Mauritanie. Du bass komplett eleng an d'Wüst. Et gëtt Wand, Hëtzt, nuets gëtt et ganz kal. That's all I have left now. Du kanns eroffalen, dir wéi doen oder dech nach verléieren. J'ai une vidéo d'ailleurs où on voit un moment je, je reste debout et genre j'ai été surpris par cet appel d'air et du coup je tombe avec mon téléphone en plein milieu du wagon. An et ass net wierklech erlaabt, et ginn Kontrolle vun der Police, Militären a wann s de erwëscht gëss, kann et schlecht ausgoen. Une secousse et le risque est de tomber seul en plein milieu du désert. Donc les autorités mauritaniennes traquent les touristes qui montent illégalement dans ce train. An trotzdeem ginn et Leit déi dat all Dag man, net fir eng Experienz, net fir eng Video, mee just fir ze liewen. A mir, mir gi drop. Éischt Etapp, Mir missten ee fannen, deen eis hëllefe kann. Ee lokale Guide, op deen ee sech verloosse kann. Well hei gëtt et net just ëm Projet, et gëtt och ëm Sécherheet. Et gi Regioune, virun allem no bei de Grenzen, do gëtt et ofgeroden hinzegoen, wéinst Terrorismusrisiken, Kidnapping an Instabilitéit an der Géigend. Mir haten de Choix, dat einfach esou ze maachen oder een ze fannen, deen eis op Plaz hëllefe konnt. Do hu mir den Ali fonnt, e lokale Guide vu 26 Joer, op dee mir eis verloosse konnten. Wann dat gemaach war, konnte mir op déi zweet Etapp, a Mauritanien eranzekommen. Kloer braucht een eng Visa a beim éischte Verdacht, wou si hunn, datt mir do komme fir den Zuch, gi mir direkt am Land refuséiert. An zu deem Moment hate mir éierlech gesot keng Anung, a wat mir eis wierklech abréngen. Mir hunn de Projet komplett ënnerschat an Dir wäert gläich verstoe firwat. Hei hu mer en, he? Hei hu mer en. Hei bass du. Alles bien? Hei si mir. Hei si mir. Ech realiséieren nach ëmmer net, dass mer a Mauritanie ginn. Voilà, ech och net. Ech hu guer net de Gefill, dass mer gi gell. Ah, ne, voilà. Mä et gëtt scho sal. Do eng Kamera, do eng Kamera. Nëmme Kamera. Nëmme Kamera an iwwerall. Voilà, so, een, zwee, an. Hei. Mir weisen iech eis erëm eisen Equipement. Bah deen ass fir am Auto ze loossen. Ok. Ah jo, Jeech. Ah Roger, ech sinn esou scho, voilà, ech sinn esou gespannt ze kucken wéi dat wäert sinn, gell, ech schwören. Jo, ech och. Ah si, mir, Digga, mir hunn nach keen Check-in gemaach, guer näischt. An hei si mer erëm, hein? Hei si mer erëm. Hei start ëmmer all Aventure start hei, ne? Ech schwören, dat ass genau dat, ech war virun do, ech sot genau dat selwecht. An ratatata, hein? A lass gi mer, hein? Mir an deem fucking Auto. Mir si rëm do, Rëm fir Schäiss ze man. Ok. Déi schäiss Kamera wäert scho mäin Liewe fécken. Op de Pabeier war alles geplangt, Fluch, Guide, alles. Mee wéi ëmmer ass et ni sou einfach. Mir resuméiere kuerz wat mer elo, wéi wat, wéi dat alles wäert geschéien, jo? Also. Dat ass mal. Dat ass mal. Mir koumen an Mauritanien um 3 Auer moies un. Ja, sou eppes. Sou eppes, gell? A mir mussen um 6 Auer moies opwachen de selwechten Dag, fir e Bus ze huelen. Ech mengen 7 Stonnen. Digga, mir hunn een Hotel geholl fir näischt. Mee bon, egal, ech hu keng Anung wou mir, ech hu keng, ech hunn net vill Anung vun näischt, also ech hu just, de Guide huet alles organiséiert do. Offensichtlech wier et ze schéin gewiescht, wann alles geklappt hätt. An do huet et schonn ugefaangen. Wou gi mer nach? Wou gi mer nach? Wou gi mer nach? Keng Ahnung. Sebi. Guer keng Ahnung. Mir ginn einfach do ouni guer keng Ahnung ze hunn. Mir hunn och guer keng Ahnung. Mir hu mol kee Check-in gemaach. Putain les gars. Oh. Tja, ja, mee dat ass jo komplett demoléiert. Putain, the bee, frère. Voilà, wee, wee ruffe mer un? Wou ass déi Pneu? Hues de Ersatzpneu? Ech weess net, ob ech Ersatzpneu hunn. Da kuck. Sebi. Da mer musse kucken, dass een eis op Paräis bréngt. Ja, moien. Ech hu grad e Problem, ech sinn op der Autobunn, ech hunn e Pneu, dee geplatzt huet. Wéi ass do geschéien? Ech mäi Brudder. Kënnt hien? Jo, well ech fannen iech elo net direkt am System. Soss kucke mer mat där Assurance. Wann de Pneu net sou vill geplatzt, da kënnt mer ze awer opfëllen. Well do sinn Déngens, wéi ze awer déi Ja, mee dat ass komplett gelachéiert. Wéi wat hues du gemaach? Mee voilà, ech weess net, frère, dat ka jo net sinn. Dat ka jo net sinn. Mee ech mengen, dat ass well et ze waarm ass. Ech hu keng Ahnung, frère, wat do ass. Nee, mee voilà, dat ass eng Dinguerie. An dat misst lo geschéien. Mir si blockéiert. Nick, eise Fluch ass gläich. Dat heescht, däi Brudder féiert eis op Paräis? Jo. Bon les gars, dat ass luer, fir de Moment. Voilà, mir hu keng Ahnung, ob den, ob den, ob den Iron Lord Train do leeft oder net. Mee mer kënnen et hikréien, Roger, mer kënnen et hikréien. C'est le pneu arrière. On grimpe dans le camion On va t'arranger ça. Euh, ben les sacs on les remet. Euh... On met tout dans la voiture. On met tout dans la voiture. Mee wat leeft lo? Euh, ech man den Auto op den Dinges. Nee, wou bréngt hien eis lo? Vous nous amenez où? Parce que son frère il vient nous, il vient nous chercher pour nous déposer à Paris. Ouais. Au péage, qui, je lui ai dit de venir. Péage de Fresnes. Ok, soe mir beim Péage ze kommen. On charge tout. Allez. Excellent, merci monsieur. Hein. Ah, mir bleiwen do, mir bleiwen do. Ja. Putain Ja, bon. Les gars Putain les gars, wat leeft? Bon bah les gars, hei si mer. Mir wëssen net wou. Nee. Nee. Putain. Putain. Geféckt. Dat ass wéi Gigolo, nei kuck, wat wat soen sech d'Leit? Kuck, attends, komm ech probéieren eng Kéier op Stop ze man. Mengs de ech kréien eng Vue lâchée oder net? Ja. Mengs de? Ja. Yes. Yes. Dem Ricardo säi Brudder kënnt eis do sichen. S'il faut kréie mer kréie mer et hin. Mat wéi engem Auto kënnt en? Putain, mais va, mais, mais, mais mir mussen nach stoppen fir ze chargen. Sûr? Ok, carré. Hei ass en, eisen Hero. Erënnert der iech un dee Moment? Mat wéi engem Auto kënnt en? Putain, mais va, mais, mais, mais mir mussen nach stoppen fir ze chargen. Mir waren am Auto Richtung Flughafen. Um Enn hu mir eis misse stoppe fir ze lueden an. Ass geféckt. Éierlech gesot hu mir eis do wierklech gefrot, ob et net besser wier einfach Demi-tour ze man an dat Ganzt si loosse mat dem Zuch. Nächst Joer kriss de komplett nei Pneuen An du e Bensinauto. Mir ginn haut Net a Mauretanien. Nee, oh, dat ass geféckt. Am Endeffekt hu mir et fäerdeg bruet e Fluch fir den nächsten Dag ze arrangéieren. Nee, Nee. Mir wären net Roger au Carré, wa mer net muer giffe goen. Kuck Strooss, kuck Strooss. Mir wären net Roger au Carré, wa mer net muer giffe goen. Voilà. Mir hunn de Fluch muer um 18 oder sou eppes, sot se. Da schéckt nach en E-Mail an mir probéiere grad mam Guy ze kucken, dass mer kënnen s'il faut decaléieren. Also hu mir eng Nuet zu Paräis verbruet. Super eis ukomm. Bon, yalla, huele mer alles. Bon, ben voilà, hein. Ah les gars, dir musst eis eis einfach d'Daumen drécken, well mat deem Ongléck wou mer déi ganz Zäit hunn, ne, ass onméiglech. À tout moment, mir stierwen op den Déngen. Onméiglech. À tout moment. Ah, ech mengen ech muss ophalen Projet mat hir ze maachen. Jo, voilà, ech muss ophalen. Ah jo. Pyjamas. Mir loossen iech hei. Dag eent ass fäerdeg. Näischt, et gëtt alt nach een, nach een zu mal, Mir sinn nach ëmmer an Europa. Dat heescht, bon, bah, mir loossen iech hei. Muer gëtt de Fluch, endlech. A menger, a menger Schnëss, a menger Schnëss. Oh wow, Mec, déi Schäiss richt sou gutt. Wat ass dat? Ass dat fucking Vicks? Aus Thailand. An den Hoer? Aus Thailand. Firwat? Erënners du dech nach déi Gummien aus Thailand? Ah nee, ah nee, nee, nee. Dat ass och aus Thailand. Ass dat rëm Wax vun Thailand? Mee dat ass bien. Ah nee, ah nee, mech opgehal. Ah nee, säi hunn doch ech verluer, se mech opgehal. Ah nee. Schéine Rumäner bass de. Chargé, chargé, chargé. De Vlog ass fäerdeg vun haut. Mir gesinn eis mar um Flughafen. Vas-y Roger, maach eng Transitioun. Maach eng Transitioun, vas-y. Maach eng Transitioun. Voilà, Ibiza huet assuréiert, gesäit net bien aus, mais. Bon, haut ass de grousse Dag, haut gi mer Mauritanien, Inshallah. Wow, mäi Jong. Ah, awer. Wat sees du zu der jonger Generatioun? Hm? Wat sees du zu der jonger Generatioun? Ee Wuert. Mengs de, ass de Moment, ass de Moment elo eppes ze soen? Ass de Moment elo eppes fir déi Jonken ze soen? Ech fannen schonn. Wäsch, wäsch är Hänn. Ee Wuert, ee Wuert. Hygiène, Hygiène. Ok, Hygiène. Hygiène, Digga, Hygiène. Dat war gutt. Dat war staark, dat war ganz staark. Et huet eis e bëssen Geleeënheet ginn, e bësse ronderëm ze kucken. Net wierklech geplangt, mee bon. De Problem ass, dat kascht eis een Dag a Mauretanien. An do hues de net onendlech Zäit, virun allem wann s de eppes wéi deen Zuch wëlls man. Also elo bleift just nach eng Saach, ze hoffen, datt mir en nach réchtzäiteg kréien. Elo ass Richtung Flughafen. Endlech! Ja, se wéi? Schei fir de Pneuplaz vum Taxi. Nee, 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 dat geschitt net. Dat ka geschéien. Bon, bis dass mer am Flughafe sinn, mee mir hoffe elo nach. Ech huelen elo Taxi, mir hunn nach, ça va, mir hunn nach 4 Stonnen. Eise Bus ass a 4 Stonnen, mir hunn 4 Stonnen Avance. Au calme, au calme les gars, au calme. Bon les gars, hei si mer. Endlech ukomm. Zweete Versuch. Ech hoffen et geet elo näischt méi schif, et ass genuch schif gaang. 18 Auer 30 ass eise Fluch. Mir sinn excitéiert wéi ni. Voilà, ech si sou chaud op dee Fluch. Ah voilà, gëschter war wierklech mal. Gespannt, mee egal, ni opginn. Dir hutt gesinn, och gëschter ware mer sou no drun, mee trotzdem huet ee vun eis déi méi staark Mentalitéit. Wat wëlls de mer da soen? Wat wëlls de mer da soen? Wat wëlls de mer da soen? Dass du en Idiot bass an dass du näischt am Kapp hues. Yes, allez, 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 mir gesinn eis herno, allez. Ech gesot, mir hu geduet, no deem wat gëschter geschitt ass, datt de Projet sech ni giff man. Also, wéi mir endlech um Flughafe waren, ware mir wierklech erliichtert. Och wann et wierklech bis zum leschte Moment richteg knapp ginn ass. De Ricardo huet grad, maach erëm, wou gëtt dat? Maach erëm, maach erëm wat s de elo grad gemaach hues, déi Mimik, maach erëm alles, voilà, et war grad esou, voilà. Sou, wat sot ech? Ech sot, et kënnt nach eng Couille. Ech, ech weess nach net wat d'Couille ass. Les gars, wir können haut net fléien. Hal deng Maul. Wei dach. Ah nee. Wéi nee? Nee. Ech hu meng Kopfhörer an de Schoulsall vergiess. Nee. Wat nee frère? Dat ass sou kalm gell? Wat Ech hu meng Kopfhörer. Frère, et sinn 3 Stonnen Fluch gell, dat ass easy. Et si 5 Stonne Fluch am Ganzen. Ah jo, well du du kriss dat nur an d'Schoteren. Mir kënnen net fléien. Mee bien vu fir de Content ass dat bien. Ja, et sinn lescht 20 Minutten wou mer easy posé sinn. Ech menge wierklech do déi 4 Deeg do wäerten wäerten heavy dur sinn. Ah jo? Ech menge schonn. Ech mengen net, dass et méi schwéier gëtt wéi de Mont Blanc. Ech mengen Mont Blanc war zwee Deeg wierklech physesch Deeg. Mee ech mengen elo ginn et 4 wierklech mental schwéier Deeg. Sou da dat ass en Zoo, ech mengen do ass wierklech fir ze greien, fir ze drénken, fir alles gëtt et gëtt et en Zoo. Ech mengen et gëtt wierklech et ginn wierklech 4 heavy Deeg. Dat heescht komm mir profitéiere vun déi lescht 20 Minutten wou mer hei bien sinn. Bevir mir awer de Fliger huelen, musse mir iech als éischt de Partner vun dëser Video weisen, Greenmovers. An haut teste mir emol de Métier vum Deménageur. Ech soen dir elo schon, mäi Réck packt dat net. Fir déi wou Green Movers net kennen, Green Movers ass eng Ëmzuchsfirma. Si këmmeren sech um alles, Montage, Ëmzéien an Transport. Si si souguer à l'international, net nëmmen zu Lëtzebuerg. An nodeems mir elo 4 Minutte geschafft hunn, gëtt mir ganz vill Respekt virun deenen. A well si eis op dëser Video ënnerstëtzen, hu si eis souguer e klenge Code fir iech ginn. Mauretanien, 25 Doudder, 25 Këschten bei ärem nächsten Ëmzuch gratis derbei. Also wann dir gläich plënnere musst, kuckt definitiv bei Green Movers laanscht. Nach eng Kéier e grousse Merci un Green Movers fir d'Ënnerstëtzung vun dëser Video. An och Merci fir d'Camionnette, well soss hätte mer alles missen ze Fouss droen. Hallo, zréck an d'Video. Bis gläich Digga. Ça y est, lo geet et lass. Endlech. Endlech. Boy. Am Fliger. Lo si mer scho, lo, lo gëtt et per Deeg laang gëtt Survival Mode ugemaach. Mir sinn dobäi gewiescht de Fliger vu Paräis ze huelen fir op Casablanca ze fueren. Salut les gars, Casablanca! A vun do aus Direkt weider op Nouakchott, d'Haaptstad vu Mauretanien, do wou eis Aventure wierklech ufänke géif. Mauretanien, Nouakchott, endlech, endlech, endlech! Sup les gars! Mir sinn ukomm les gars. Ass zwou Auer moies Digga, zwou Auer moies. Direkt am Ufank hu mir gemierkt, datt mir an enger ganz anerer Welt ukomm sinn. Wou si mer hei gelant? Firwat maache mir dat? Firwat? Firwat? Froen ech mer och. Fir Lëtzebuerg, vergiessen, de Fändel. Ok, fir Lëtzebuerg. Maan dat fir iech all. Alles war anescht an et huet ee sech séier missen upassen. Mir haten direkt Kontrolle vun der Police, vill Froen, ganz vill Froen. Firwat mir hei sinn, wat mir a Mauretanien wëlle maachen, wou mir iwwernuechten, si wollten alles wëssen. An do ass et besser net alles ze zielen. Virun allem net wann et ëm den Zuch geet. Well jo, den Zuch ass zanter kuerzem verbueden oder op mannst vill méi streng gereegelt ginn. An dofir hu mir léiwer net vill Detailer ginn. Ëmmer méi Touristen hu sech um Zuch interesséiert, fir Selfien ze man oder einfach fir eng Experienz ze erliewen. Esou wéi mir am Fong. Mee de Problem ass, vill passen net wierklech op an zéie vill Opmierksamkeet op sech selwer. Si huele Risikoen, stelle sech a geféierlech Situatiounen, just fir eng Foto oder eng Video ze man. An dat ka séier schlecht ausgoen. Dat ass och engem italieneschen Tourist geschitt, kuerz ier mir ukomm sinn, deen op den Zuch d'Liewe verluer huet. Mir kommen nach drop zréck an der Video. Well jo, hei am Mëttel vun Néieren sinn d'Touristen eng einfach Zilscheif. Mauritanie, le tourisme à l'épreuve du terrorisme. Fäll wou Touristen an der Wüst gekidnappt oder beklaut goufen. Quatre touristes français sont assassinés à Aleg. Déi ganz Geschicht ass net ouni Risiko. Mee mir sinn net heihinner komm fir eis grouss ze stellen, mir sinn hei fir eis Saach z'erliewen, fir ze verstoen an eis un d'Kultur unzepassen. Well mir dierfen net vergiessen, datt et Leit ginn, déi deen Zuch do all Woch huelen. Walking good here. I don't know. Mir hunn eng Rencontre gemaach, mat där mir guer net gerechent haten. Denkst du, kann ich mit mit euch mitkommen? De Roby, e jonke Schwäizen Aventurier, deen ganz alleng reest an deen eis op eiser Aventure och begleet wäert. Oh les gars, mir si grad ukomm, endlech. Mir siche grad eisen Guide. Ah jo, dat ass kal, jo. Vite fait kal, hein, dat ass vite fait kal, jo. Mir pennen 3 Stonnen, les gars. Zwee Auer 36, et ass grad ume mal. Mar ruffen un, oder kucke mer wou en ass, hein. Hello Ali, How are you? You good? Kevin. Kevin, that's it. Ricardo. Ricardo. Yeah. Ricardo. Nice. So we've, uh, we, we met uh, we met this Roberto. guy right now. Roberto. He's from Switzerland. We met him at the From airport. uh, Switzerland. You're from uh, France Uh, Luxembourg. or Luxembourg? It's it's near France. Yeah. It's a small country, Very small, very small. but very rich country. Pardon? Very rich country. Uh, it's, uh, yeah, no, people think this, but it's not like this rich. Oh, it's it's okay. both of you are from uh, Yeah, Luxembourg. yeah, exactly. Yeah. Sou, mir hunn no eisem Guide gesicht a mir hunn en endlech fonnt. Elo konnt eis Aventure endlech starten. Mal lues, mal lues, waart e Sekënn, waart e Sekënn, waart e Sekënn. Seg mal geet mol net op. An dir wäert gesinn, et ass direkt an d'Haart gaangen, Richtung Hostel fir 3 Stonnen ze schlofen. An och dat do ass schonn eng ganz eegen Experienz. Wou si mer hei erëm? Wou si mer gelant? Meng Affer. Schonn erëm. A wa muer wäerte mer eis soen, wou si mir nach gelant? Moar soe mer. Net Equipe Roger Voilà. Muer soe mer eis, firwat hu mer dat gemaach? Muer gëtt dat. Voilà, wat mir net maachen fir Lëtzebuerg, ech schwören iech op alles. An deem Land ass einfach näischt. Ass nëmme Wüst, Wüst, Wüst an net vill. Digga. Wat geschitt hei? Ah putain. Wat leeft hei? Wou si mer gelant? Wou si mer gelant? Putain, mir wäerte jo ni pennen. Sophie. Digga, dat ass Zäit. Haut lieft et. Ech gouf gepickt vun ech weess net wéivill fucking Moustiquen do. Boah Digga, et ass 6 Auer 30 an mir mussen an 30 Minutte prett sinn. Bon allez les gars, mir preparéieren eis e bisschen no. Bass de bien? Nee, guer net. Hä? Nee, guer net. Bass de net bien? Keng Interviews haut, dach. Keng Interviews haut, ah nee. Keen Divertissement haut vum Roger. Dat ass eisen éischten Dag, hein? Ech mengen, et gëtt nach méi kal an der Wüst wéi dat doten, an dat ass scho kal. An dat ass schonn wierklech net schlecht kal, ja. Ja. Bon les gars, mir waarden op den Ali. Ech mengen mir huelen eis mol e Café oder sou iergend sou Schäiss. Was? Cornflakes. Digga, ech hat sou vill schon moies fréi. Voilà, so schon déi mécht Digga. Ech schwätz mech schon iwwer Somalia um 6 Auer moies, Mann. Ech wëss net. Bon les gars, ech mengen et ginn déi 4 Deeg déi schwéierst 4 Deeg wou mer je haten. Et fänkt scho gutt un. Voilà, näischt gepennt, näischt gegreit, 7 Stonne Bus. Allahu Akbar. Digga, déi ganz déi ganz Zäit net schlofen, ech weess net wéi ze hei pënnen. Mee gell, wéi maan se dat? Mee um 3 Auer moies wou mer ukomm sinn. Um 3 Auer 15 wou mer ugefaangen hunn ze pennen. Krabbelpetäerz. Um 3 Auer 30, Allahu Akbar, 3 Auer 45 an dat bis 6 Auer moies, Digga, bis 6 Auer moies war et sou. Kierch. Digga, wat mam Här Guillaume a mat senger Fra. Hues du eng Foto mam Grand-Duc? Nee, leider net. Behal deng Maul. Avenit. Mir sinn erwächt an mir sinn direkt Richtung Busarrêt gaang, deen eis an d'Stad Chum brénge sollt, do wou mir op den Zuch géife klammen. Can you like do you mind being four people on on No, no, it's okay. It's okay? Wéi dir gesitt, Dohannen gëtt et aneschters gefuer wéi bei eis an et wäert net besser ginn während der Video. Is it far away? Een Detail un dee mir guer net geduet haten, den Datum wou mir elo grad sinn, dat ass den 10 Mäerz. Ali, we couldn't take a breakfast because I don't know, I think there was no breakfast. Also am volle Ramadansmount an an engem islamesche Land gëtt et da ganz schwéier eppes ze iessen ze fannen. Maach déi scheiss Luucht aus, wann ech gift. Wann ech gift, wann ech scheiss Luucht aus. Oh putain. Also si mir a Bus geklommen fir 7 Stonne Rees bei bal 40 Grad op eidele Mo. Thank you. La première chaise. Wéi mir ukomm sinn, hu si eis direkt no eis Pabeiere gefrot. Eise Guide huet eis kloer gesot, mir sollen eis Pabeieren ëmmer ganz no bei eis halen, ni ze wäit ewech. De richtege Schock, dat war dat, wat mir do gesinn hunn. D'Realitéit vum Land an eng Aarmut, déi eis wierklech getraff huet. Et war eisen éischten Dag, wou mir domat konfrontéiert waren. Den typesche Busarrêt am Mauretanien. Normalerweis laache mir vill, de Ricardo an ech, mee dat do, dat war schwéier ze verdauen. Ja Digga, dat ass schwéier, jo. Dat ass eng aner Welt, Digga. Dat ass eng Dinguerie. Dat ass schonn wierklech kommerziell, gell? Wierklech kommerziell. Did you take your copies and uh... Yeah, I took a copies everything to there. We have a lot of things uh, on the back. Passport copies. Passport copies. Yeah, you have to keep them close. Soubal mir an de Bus geklomme sinn, hu mir eng zimlech schwéier Atmosphär gespuert. Et war roueg, mee net wierklech entspaant an eis Kameraen hunn dat net wierklech besser gemaach. Can you turn it off? Can you turn it off? Pardon? Turn it off. What off? Camera. Ah, yeah, yeah. Ah. Da wëll mir das mal filmen. Dat gëtt scho. Mir sinn am Bus. Digga, das ass Armut pur hei. Ech schwören, dat ass krank, déi wéi aarm déi Leit hei sinn. Dat ass schonn, voilà, dat ass schwéier och à l'aise ze sinn, ne? Dat ass eng aner Welt. Aner Welt, komplett. Dat kann ech net virstellen. Dat ass ee Schock, Digga. Während dem Trajet hu mir e puer mol Kontrolle gehat, Police, Militär, An all Kéier hu mir missen eis Kamera verstoppen, fir keng Problemer ze kréien, well do ginn et relativ strikt Reegelen, alles wat d'Kamera ugeet. An ech kann iech soen, dohanne wëlls de alles ausser Problemer mat hinnen ze De hunn. Police Checkpoint iwwerstan an déi däerfen net eis Kamera gesinn. An ech muss mer s'il faut Videoe löschen. Ok les gars, mir filme vite fait discret, mais voilà, mir fuere grad, et ass mol keng Strooss do. De Bus ass bal ëmgekippt virdrun. Ech schon net. Digga, de Bus ass bal ëmgekippt virdrun. Awer nach nëmmen nach op zu Rieder. Einfach sou. Digga, ech weess net wou mir gelant sinn, dat ass egal wat. Digga, mir si mëtten an der Wüst, dat ass eng kleng Stad hei. Si bëssen eraus fir kleng Pisspaus. What do you sell here? What is this? Sandwich. Oui, Sandwich, okay. Also wat toilet? Do si Kanner. Schi. Déi éischt Paus war éierlech gesot speziell fir eis. Mir ware mëtten an der Wüst an engem klengen Duerf gelant, wou wierklech net vill ass. An dat ass eppes, wat mir wierklech net gewinnt sinn. Et huet eis zeréck op de Buedem bruet, a virun allem wann s de Kanner do gesäis, déi net vill hunn ausser e Ball. An do mierks de einfach, datt d'Liewen hei ganz anescht ass wéi déi vu bei eis. Oui. Tu parles français? Quoi? L'argent. J'ai pas l'argent. Désolé. Wat wolls de? Soll meng Apple meinst du nicht? Ech hun dat wieder, da gëtt. Da gëtt du hei so. Go mal so. Hallo. An da geet se einfach so hei, so wis du. Hallo. Da gutt dat och. Ech sinn éierlech mat iech, à la base misst et een Doku iwwert de geféierlechsten Zuch vun der Welt sinn, mee wéi mir ukomm sinn, hu mir gemierkt, datt et net just ëm den Zuch geet. D'Wouerecht ass, datt mir net wierklech drop virbereet waren, dat huet eis schonn richteg markéiert. An do hu mir eis gesot, datt mir net einfach dovunner ewechgoe kënnen. Mir mussen och do driwwer schwätzen. A Mauritanien ass d'Situatioun vun de Kanner wäit dovunner einfach ze sinn. An engem Land mat ronn 4 Milliounen Awunner liewe bal 40 Prozent vun de Leit ënnert dem Aarmutsniveau. Dat heescht, datt vill Kanner mat ganz wéineg grouss ginn. Heiansdo bal mat näischt. Hei gëtt ee Kand op 6 net eemol an d'Schoul. A fir déi, déi ginn, sinn d'Konditiounen oft schlecht. Wéineg Material, schlecht Infrastrukturen a kierperlech Gewalt ass deelweis nach ëmmer erlaabt dohannen. Ronn ee Kand op 6 schafft schonn op de Felder, op der Strooss oder an de Minen. Gesondheet ass en anert grousst Problem, 65 Kanner op 1.000 erreechen net mol den Alter vu 5 Joer. Vill komme scho ganz schwaach op d'Welt an den Accès zu medezinescher Versuergung ass ganz limitéiert. Och proppert Drénkwaasser ass net ëmmer verfügbar. Dat feiert zu Krankheeten, Infektiounen an ganz schwéier hygienesch Konditiounen. Et gëtt och vill Diskriminatioun, Verschidde Communautéiten, Kanner mat Behënnerungen oder déi ausserhalb vun engem Bestietnis gebuer ginn, hunn net déi selwecht Rechter. An heiansdo existéiere si net emol offiziell. Méi wéi d'Hallschent vun de Gebuerte ginn net deklaréiert. 56 Prozent. Keng Pabeieren, keng Identitéit, wéi wann si einfach ni existéiert hunn. Mir si lo ukomm zu Tschum. Déi waren dur, déi Stonnen. Richteg dur. War horrible. Horrible. Wéi vill? 8 Stonnen hate mer. Ja. Arsch ass Bëton hunn ech lo. Hey, mein Nacken kaputt, he? Mein Arsch Beton. Alles Beton. Hallo. Hello chef. Bonjour. Ça va? Va bien. C'est oui. Hein? C'est oui. C'est des dates ça non? C'est pas bon? No all deene Stonnen am Bus si mir endlech zu Schum ukomm. Dat ass genau an där Stad, wou eng vun den Haltestelle vum geféierlechsten Zuch op der Welt ass. Oui, la bourse. La bourse? Oui. C'est quoi? Oui. Train? Oui, moi. Le train? Après, après. Your friend is uh, is officially with us on that. Wesh. Oh my goodness. Wow. Crazy man. Uh, Roberto, right? Yes. Roberto, and you are uh, Mihai. Mihai, yeah. Mihai, oh wow. Here, here he is. Ah, he's there. Perfect. I think so. Ah, you think so? Yeah, yeah, yeah. Gangstes Auto, Mann. Awer kuck, do ass, do ass den Dénges, do, do ass den Zuch. Ech mengen. De Chef vum Hostel ass eis siche komm. An wéi se do fueren, dir wäert gesinn. Mee dat huet wierklech näischt mat Europa ze dinn. No, no, I think. No, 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 no problem. Maybe, maybe 13 people. No problem. 13 people? Here. What the problem? No, no. Bagage, bagage. Ah, je prends bagage. No, no, thank you. I go there, I go there. No? Ce putain. Like this? Yeah, yeah. Always has this. Ah yes, they do that. Stay up like this? Uh, anscheinend schon. What the fuck? You put uh, you put uh, 13 people on this top. 13 people they put here. Nice. That's nice, 12 people. Bagage. What? الناس لك طلع تقبل ولا قولي عم. Uh, you... ناصر زين عم. Sou vill wéi an Mauritanien. Et ass craméiert. Mal op. Hei ass iergendwann den Zuch. In Europe this is not imaginable. It's crazy, I love that. Peter, ech sëtzen elo grad op engem Auto an der Wüst iergendzwous, well keng Plaz méi ass. Kleine Schiebedach hei. Dat ass Gangsterzäit. Salam aleikum. Oh, peace. Bonjour. Bonjour. Ça va les gars? See ya, thank you. Thank you. Mir kommen am Hostel un. Dat éischt wat mir maachen ass iessen. Hey guys, normally I do things alone but I here suddenly notice even yesterday, shit I'm fucked without anybody. Here is different. Yeah. Here without a guy. I'm like a bit stressed. An selbstverständlech hu mir och eng ganz Diskussioun mam Guide iwwert den Zuch. Mir mussen an deem Hostel bis den Owend waarden. Bis do misst de Guide da méi Informatiounen kréien a wäert eis soe kënnen, géint wéi vill Auer mir um Zuch ginn. An hei komme mir och erëm op d'Geschicht vun deem Italiener, deen op den Zuch säi Liewe verluer huet. An anscheinend ass hien net deen eenzege wou dat geschitt ass. Den Zuch ass kee Spill an dat si mir eis mam Ricardo bewosst. In the in the day it's hot on the train. Oh it's very hot, we need a we need some water just in case. Ja, et gëtt dur hein. And what are the risks like of the train? Are there are there a lot of risk or not really? To be honest, the train when the train is moving, yeah, some tourists are not responsible because they jump between carriages. I think you've seen that on Instagram. Okay, yeah. They jump between wagons. Uh, that's not good. Yeah, because if you fall down, it's uh... Yeah, if you fall down, and this can cause uh, can track a lot of attention. Ah, yes. Way. Okay, yeah. And also because something some, something uh, people who have not uh, taken the train, they don't know which is that. Sometimes the, tr the train is moving and suddenly it oh, the train just uh, start shaking a bit. Okay, yeah. So you can, if you are not like uh, holding tight, you can uh, fall down. You can fall down, yeah. And if you fall down, it's possible to come back or it's... Uh... No, you are fucked. Ah, yeah, you are fucked. Okay. They say the reason uh, the train is banned is because uh, an Italian guy was doing some selfies and was standing between the wagons. And you know, the movement that I told you about, yeah, the, yeah. train, the train suddenly moved, you know, and he fell down between the wagon and he, and he was crushed, you know. Oh, wow. They say that's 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 one of the reason it is banned. Yeah, okay. So we have to, yeah, we have to watch out. Yeah. Während dat mir gewaart hunn, krute mir d'Occasioun en éischten Aperçu vum Zuch ze kréien. An Skip ass eisen Zuch do. Also net eisen, mee ee vun den Zich wou komme wäert. Ech hat den Zuch schonn op vill Videoe gesinn, mee ech muss zwar soen an der Richtegkeet oh wow ass e richteg impressionant. Boah Digga. Stress fänkt un e bësse rofzegoen. Ech weess net wéi dat wäert higoen. Ech hu keng Ahnung. Teste mer do. Dat ass op jidde Fall net gutt. Ah nee? Guer net. Ass net ze empfeelen. Ech maachen et einfach onnéideg. Ech maachen et onnéideg. Mir hunn dann och dovunner profitéiert fir eis Foularden testen ze goen an ze léieren wéi een dat undeet. Ultra wichteg fir kee Schäiss do ze anzeotmen. How do we put this on? Oh wow! Ech mengen ass net esou iwwerzeegt ne? Ech mengen ass net esou iwwerzeegt. Ass waarm an der Zeen hei, jo? Maja. Gutt? Gutt. Ja, gesäit wéi eng Dame aus. Allez! Voilà. Thank you, thank you. Heescht hien? Ech weess net. Les gars, mir waren nach ëmmer. Dat ass, wéi vill Auer ass et? Registered in the 8 Auer 30. Hallo? Ech kann net frère. Allez, Mann. Nee, sérieux? Soll ech dat net op YouTube man? Hallo? Allez, gars. Allez. Roberto, do I lost here, here or not? Do I lost here? He don't want to say no. Not He so don't much. want to say no. Not so much. It's okay. So, ah, not so much, come on, not so much, very much. Very much. Et war 11 Auer, Zäit fir eis elo Iessen a Waasser kafen ze goen. Frot mir net wéi, mee souguer an der Wüst ginn et Epicerien, déi bis déi Auerzäit op sinn. 5 Liter Waasser pro Kapp waren ugesinn a mam Iessen war et wierklech Freestyle. Sou Gangs. Oh les gars, mir si lo an engem klenge Geschäft ukomm. Do spille Kanner Fussball. Wat gëtt et hei? Sou gesäit ee local Geschäft aus. Fenster kafen. Ech mengen esou, dat ass Thon, jo. Pass op mam Zocker, probéier net ze vill Zocker mat ze huelen. Den Zocker herno, du wäers méi duuscht. Beroueg du dech. Nee, voilà. Ali, you want something? I will take something, but Yeah? thank you. Les gars, de Mann ass grad prett. Well mir ginn, bon, mir hu lo alles kaf fir ze greien, fir am Zuch. Bon, et gëtt net vill gegreit, hein. An mir wache lo rëm an zwou Stonnen op oder sou. Einfach Coche Nuit Blanche, gell? Zwou Minutten hateneen. Ja. Mir penne just nach sou 30 Minutten, kleng Sieste an Ja, dann erwäche mer erëm an da gi mer just Huss. Dat heescht, bon, wa mer opwachen, dann ass bestëmmt, also wa mer erëm d'Kamera hunn, dann ass bestëmmt fir den Zuch. Endlech, voilà, mir sinn excitéiert. Geil, et gëtt 17 Stonnen anscheinend, dat gëtt scho. A mir wäerte vill Hëtz hunn, well mir fuere wierklech spéit an der Nuecht, géint 3 Auer moies, dat heescht, mir wäerte vill Hëtz hunn. Ech hoffen, et ass e bësse méi fréi. Ja, ech hoffen och. Ech hoffen och. Bon, allez les gars, mir gesinn iech rëm, wa mer, wa mer Mir hunn dann nach puer Stonne geschlof an herno war et endlech Zäit. Les gars, et ass elo. Um 3 Auer moies krut de Guide en Uruff. Den Zuch war am gaangen ze kommen. Moies. Mir hu misse schnell man, d'Stress ass lues a lues eropgaang a fir d'Saach net méi einfach ze maachen, waren anscheinend vill Kontrollen ugesinn. You can use this for peeing, you know. For? Oh, okay, yeah. I will forget the uh, paper for toilet. Uh, Are you ready, guys? Ready? Weiß nicht. oh, we, oh, I'll go here. Oder was? Alles misst aus sinn, keng eng Nout war erlaabt, kee Geräisch maachen a schnell eropklammen. I'm afraid we're gonna have to turn that light as we move uh, on the way. No light? Yes, no light. Okay. Right now, because they're gonna see us. Even the this red one. Okay. Alles war ugesinn, fir datt mir eis net iwwerfale loossen. We need to hide from the control. Yep. Nach eng Kéier, den Zil ass net eppes Illegales ze man. Wann een erwëscht gëtt, geet een net an Prison. Den Zuch gouf reglementéiert, zumools fir d'Touristen an d'Leit dohannen ze beschützen. No light, no light. Can you put enough the light? Oh Roger, les filles c'est chaud. Ass ume kal. Ass kal hein? Ech hu Hummer, 3 Auer moies. Et ass gläich 3 Auer moies a 6 Minutten an lo waarde mer op den Zuch. Wat lo gläich geschitt, mee et ass kal, ass kal, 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 uuh. Mir dierfe keng Luucht hunn. Ech hunn mech gesot, dat ass mal egal, mir wäerten iech dat net esou gutt filme kënnen, well mir musse wierklech d'Luuchten ausman, net dass d'Leit eis gesinn. Et gëtt spannend, les gars, et gëtt spannend. Wa mer am Zuch sinn, filmen ech iech. Komm, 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 komm. Hier? This? Okay, give me your stuff. Komm, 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 komm. Give me that, give me, give me that. Sup, les gars. Ah oui, ah, down, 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 down. Waart, pass op. Ja, Roger, wat mir fir Lëtzebuerg net giffe man, ne? Mir sinn am Zuch. Mir waarde bis bis se fort fiert. Ech weess net ob een nach eppes gesäit, mä mir filmen et elo, well mir däerfen net vill Luucht maachen, soss kritt mer gesinn. Marche bien. Wat? Bass de bien? Bon les gars, ça y est, mir sinn am Zuch. Roger, komm hei. Digga, dat kléngt wéi 10, ass 4 Auer moies, summerkal. Voilà les gars, dat ass sou eng Galère an deem fetten Zuch, dat ass sou kal. Roger, bass de bien? Ech si sou bien lo. Voilà. Gutt waarm, Schlofsak, Këssen. Sheesh. Ech si bal midd. Sac de couchage posé. Oh les gars, ass e bësse stresseg fir dass mer Ech mengen mir pennen elo mol e bëssen. Ech si wierklech KO. Ech hunn mat herno ech muss d'Blutt ausman. No den zwou Nuit Blanchen wou mir enchaînéiert hunn, krute mir et hin e bëssen am Zuch schlofen, awer net einfach. An an deem Environnement opzestoen, muss ech scho soen, ass zimlech krank. Digga, endlech ass et Dag. Roger ass do. Roger, hues de bien gepennt? Ja. Ja, sérieux? Ja. Putain, bien vu, ech hunn erg gepennt. Ech hoffen wierklech et geschitt näischt, well et ass einfach näischt do. Et ass einfach näischt do. Ah, mee wat sinn ech frou, dass mer dat gemaach hu, Roger. Ja, ech och. Voilà, ech schwören, ech hat virdrun Airpods, Déngens do, Musik, Stäre gekuckt. Putain, Dinguerie. Ah, Dinguerie, ech schwören. Mee soubal d'Sonn e bësse schéngt, mécht den Zuch en éischte Stopp. Ob et Militäre sinn oder Kriminellen, déi dem Touristen eppes wëllen, wësse mir fir de Moment net. Egal. Den Zuch ass grad opgehal. One hour? Ah, if you don't need, I need to stay down. Sorry. Bon, les gars, es gibt sinn Militären do. Dat heescht gutt, gutt verstoppen. Bau, wat? Hä? Bau, wat? Hä? Ech mengen mir sinn Police gepost. Eng Stonn si mir gestoppt bliwwen, bis dass den Zuch endlech erëm lass fiert. Nodeems hu mir probéiert wéi mer konnten ze iessen. A mer hunn erëm gepennt. A lues a lues huet et ugefaang mat der Hëtzt zimlech komplizéiert ze ginn. Jungs mir sinn gefickt he. Eng ganze Sonn A fir näischt ze arrangéieren, wéi ëmmer bleift den Zuch nach eng Kéier stonen, mee richteg laang, richteg, richteg laang. Oh les gars, den Zuch ass gestoppt, keng Ahnung firwat, kee weess firwat, et ass gläich eng Stonn sou. Vum ass gläich weider fiert, well et fänkt un wierklech Wierklech waarm ze sinn. Wierklech waarm ze sinn. Pouah. An do war ee Moment, wou mer wierklech net rassuréiert waren. De Roger kann net méi. Oh, oh, oh. Ja, let's go! Bon ben les gars, carré hein. Ah putain, nee, ech hu mat sinn am Anker. Dat ass esou waarm. Nee. Nee, so net dat war. This is broken. You think? No, broken, no. Boah, egal, ech menge Fouss brach. Mir goufe geféckt. Putain. D'Zäit ass einfach net weider gaang an dat spillt schonn eng Roll am Kapp. Beweegt sech. Nee? Et huet ee keen aner Choix wéi d'Sonn ze leiden. The train is moving, no? An einfach ze waarden. Putain meng Egal, normalerweis zéie gi mer endlech virun, awer ganz ganz lues. Et voilà, ech sinn éclaté, ech si sou mort. Voilà, seng Vu wem ech dann net zu Lëtzebuergesch geschwat? Problem wann ech Rumänesch schwätzen, jo? Net vill verstanden mat dengem Accent. Ech geien dech aus dem Zuch gläich erof. Lëtzebuerger bass. Mech de gäre Lëtzebuerger wous de bass. Ech si renge Lëtzebuerger, mate. Ja, dofir hues de och all deng Videoe op Franséisch, ja? Pure souche. Pure souche, mein Jong. Les gars, fan de, fan de guide, fan de guide. Wou ass de Guide? Wou ass de Guide? Schreift an de Kommentarer wou ass de Guide? Wou ass de Guide? Ah ben tiens, ah ben ah. Wou ass de lo wuel, hein? Wou ass de Guide do? Wéi eng Faarf huet däi Schlofsak? Schreif an de Kommentarer. Dir frot iech bestëmmt, a fir ze pissen, wéi maache mir dat? D'Äntwert ass ganz einfach. Bon Roger, et war viru pissen, pass op awer. Wéi wann d'Trainer gaang. Wat? Géi du dës Säit. Mir hunn eng Missioun! Wat? Awer de Fändel! Ah jo, vas-y! Voilà wat mir gemaach hunn, ha! Fir hei ze kommen, mat deem schäisse Zuch! Les gars, dat ass déi drëtt Nuecht wou mer nach net gepennt hunn. Voilà, mir hunn zwou, zwou Stonne Pronostic beim Moment. Huet net fir hei nach ze kommen. Nee, mir si lo. Eppes huet eis beschäftegt, d'Missioun, déi mer säit den Ufank un haten, eise Fändel ze wénken. Les gars, dat do! Deen Dag hu mir net einfach de lëtzebuergesche Fändel op den Zuch bruet, et war schonn méi staark wéi dat. Mir waren net hei fir ze soen, mir hunn et gepackt. Mir waren net hei fir ze weisen, vu wou mir hierkommen. Deen Dag hu mir eppes wëlle vermëttelen, ee Message, eng Ënnerstëtzung, well hei ass den Zuch keng Experienz, et ass eng Realitéit. Eng Realitéit fir Männer, Fraen, Kanner, déi keng Wiel hunn. Also dee Fändel hu mir net fir eis gehuewen, mir hunn e fir si gehuewen. Wéi wann fir ee Moment e ganzt Land mat eis gewiescht wier, wéi wann 690.000 Leit mat op dësen Zuch geklomme wieren. Mat hinnen. Net fir ze kucken, net fir ze filmen, mee fir hinnen eng einfach Saach ze soen, datt si net alleng sinn. Les gars, Lëtzebuerg op der geféierlechsten Zuch vun der Welt. Wéi sale, putain, wow. Mam Ricardo si mir vun do e bëssen aneschters zréckkomm. Mir hätten à la base nëmme wollten den Zuch do man, mee d'Realitéit ass schnell hannert eis komm. Déi Kanner ze gesinn, déi Aarmut déi dohannen ass, dat ass schonn eppes wat eis richteg markéiert huet mam Ricardo. A mir hunn net mir hunn op de Moment selwer net vill doriwwer geschwat. Et muss ee bewosst sinn vun wat a sou Länner geschitt. An ech mengen dat dat Bescht wat ee ka man ass hinnen ze weisen, datt si net alleng sinn. De Message deen ech doduerch erhalen ass, déi déi Leit dohannen net net vergiessen, bewosst ze sinn, datt datt et si och ginn. An an jo säitdeem denken ech och vill un un déi Leit dohannen. Sou mam Ricardo hoffe mer dass déi Video iech gefall hutt. Wann der Ideeën hutt vun aner Challengen déi mer kënnen man oder aner Experienzen déi dir gäre gesi wëllt, si mer ganz oppen an de Kommentarer. Lâchez Pouce bleu, comme on dit, lâchéiert Pouce bleu. Mir gesinn eis fir den nächsten Challenge. Lève-toi. Ok, ah je pars. Tu peux couper là? Allez, je vais par là, par là, je sais pas où aller. Ici? Je sais pas trop. Par là? Tu me dis, hein, si jamais. Hein. Tu me dis par où je dois sortir? Je sors du cadre? Ouais, je. Ouais? C'est un fin de tournage là? Allez. Bon ben me voilà. Hein. Ah, sa mère, il y a des araignées.